I ni perfformo gyda'n gilydd ar hyn o bryd. A i ni'n gweithio gyda theatr genedlaethol. A i ni'n neud sioe rownd yn Ysbrydion. I ni mewn gwewyr neu off penner ar hyn o bryd, achos i ni newydd neu rhediad. A i ni'n goffod cael gweledigaeth o gymdeithas newydd ac o fyd newydd ar ran Cymru. A fe wnaethon ni. Ni newydd gael rhediad go dda. Go dda. Ydyn, dim yn digwydd pob tro. Ond dyna beth sy'n neis am y sioe, achos mae'n wahanol bob tro. A bob tro dyn ni'n neud mae yna rhyw fath o ddarganfyddiad gwahanol ar ddiwedd bob sioe. A bwriad yw cael profiad, nid acto ar y diwedd. Ni'n goffa mynd mewn i brofiad, ni'n goffa cael profiad go iawn. A os nad ni'n cael y profiad, ni'n goffa gweud. A so ni'n cael gweud celfi. Fel ddoe, ti'n dweud, beth sy'n cyrraedd fel heddiw. Wel! Mater arall yn hollol. A hwnna yw'r awen, dwi'n credu, falle bod ni'n tair yn licio wneud e, achos mae'n gyfuniad o pethau gorfforol, sef ddawns, yn y llall, a gwleidyddiaeth, a anhysbryd ni mewn ffordd, mae'n gwair tri ffeth ti gilydd. A defnyddio testyn hefyd gan y tri tryweryn. Ni'n defnyddio hanes tri tryweryn yn mynd lan i bomio y gwaith yn tryweryn nôl yn 1963. Ie, na ni. A defnyddio testyn go iawn allan o lyfrau. Mae dyfynnu, trwy'r amser, dyn ni wastad yn dyfynnu geiriau go iawn sydd wedi cael ei dweud allan o lyfrau gan y tri yna. Maen nhw'n ysbrydoliaeth i ni hefyd. Ydyn, maen nhw'n. Ydyn. Ni wastad goffa atgoffa'n hunan ohonyn nhw, a mae bod ni'n mewn ffordd yn cynrychioli nhw, ond mewn ffordd mwy. Heb gymryd arno ni mod ni'n fel nhw. Yn union, beth yw i nawr y syniad. Siw mae'r awen na wedi trosglwyddo. A siw mae fe'n cadw fynd, achos ar y pryd o'n nhw'n meddwl bod yn fethiant yn nhw, ond mae wedi bod yn illgyrheiddiol yn credu. A mae'n awen ni'n dod o wneud hwn, dwi'n meddwl. Yn y presennol ar y llwyfan. Ie, ar y llwyfan. Yn y presennol. Ond dyn ni'n gweithredu wrth wneud hyn? Ie, ni'n gweithredu wrth wneud hyn. Ni'n gweithredu wrth wneud pethau gwleidyddol fed am y gwaith, ond dwi'n credu mae hwn yw'r prif weithrediad. A trwy gyfrwng rhywbeth credigol fel hyn, ni'n gallu mynegu'n hunain, mynegu'n barn ni a beth bynnag ni'n deimlo. Ac ni'n gallu cynrychioli y genedl fyd, yn dydyn. Ni'n gweud mawr nawr. Ni'n gwrando ar Eiros Lewis yn sôn am beth i'r beth, yn gweud mae lot o bobl yn ardal yma a'i gwaith nhw, ond hefyd mae pob cyfraniad diwylliannol maen nhw'n i'w wneud, mae'n cael ei ddeall fel popeth wedi cael ei ymrwymo at ei gilydd, yn credu na beth. Mae'r siot na o beth, yr ardal hon, yr ardal oedd o lle ni wedi dod, yn credu bod hwnna'n grif. Mae fe wir yn plethu yn eich gwaith chi, mae'n plethu yn eich bywyd. Ydy.